Hello viewers, apni khan sob ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Viewers, aji ekta ekdam dangor aro afsos ghatna ekta hoise. Ekta afsos ghatna etu ki ase koile toh Wednesday phujur 7:40 nishina te accident hoi kena aatjon manu muri jaise. Accident toh Tseminyu bitor te Continue area te hoise. Kohima pra Mokokchung jai thaka sumo ekta, etu ke truck pra mari kena niche te giri jaise. Aro khobor hisab ami khan la hat te khobor ahi thaka toh sumo te thaka passenger sob muri jaise. Aro etu toh tahan milai kena aatjon thakise. To etu laga mamla te aro Additional SP Wokha pra janaise ki ghatna toh 7:40 phujur nishina te hoise aro khobor pa opor tai khan rescue operation nimite phat traffic team logot recovery van loi kena jaise. Jaga te ja homoi satjon toh muri kena paise. Tahan toh spot death hoi kena thakise aro ekjon passenger ke rescue kuri kena hospital lui ja homoi tai muri jaise. Jokhom pra napara hoi kena tai muri jaise. Itya etu mamla te driver ke dhuri kena ase kuishe aro Tseminyu police station laga custody te rakhi kena ase. To viewers, ami khan yate visuals te dikhi thaka nishina, ami khan la screen te itya dikhi pai ase, etu accident toh bishi bia pra hoise. Ek din te aatjon manu laga jaan jaise. Aji laga din, September 20 te, aatta ghor laga manu khan dukh hoi kena buhi ase, kandi ase, afsos ase. Aro etu hadsa pra pura Nagaland ke hilai dishe. Aro etu toh kote hoise koile toh sumo aro truck, etu duita la bich te. Khobor hisab truck pra sumo ke mari dishe, ena hoina niche te girishe, ena hoina pura aatjon toh muri jaise. Satjon toh spot jaga te muri jaise, aro ekjon passenger ke rescue kuri kena uthai kena hospital lui ja samay rasta te murishe koi kena etu janibo pari ase. Yate ami khan gari bi dikhibo pari ase, gari la halat pura chepta hoi kena ase. Aro bishi mon dukh laga ghatna etu itya hoi kena ase. Ami khan itya dikhibo pari ase, ami khan laga screen te Tata aro sumo. Etu sumo toh Kohima pra Mokokchung jai thaka laga sumo ase. Aro etu toh Tseminyu district bitor te Continue area te hoise. Etu hadsa toh aji phujur, aji Wednesday din, September 20, 7:40 AM nishina te etu hadsa hoise koa ase. To viewers, ami khan jani ase, Nagaland laga rasta laga halat, etu logote aro ajikali pani gira la mosam ase. To etu hua homoi, aji toh ekta bishi dangor hadsa hoise, accident hoise, aro koa nishina aatjon manu etu hadsa te muri jaise. Ami khan yate dikhibo pari ase, itya ami khan la screen te gari khan sob chepta hoi kena ase, aro bishi bia pra hadsa hua opor itya toh pura aatjon toh murishe koi kena ami khan etu janibole pari ase. Aro etu laga mamla te Wokha laga Additional SP pra ami khan ke janai dia toh etu mamla te driver ke dhuri loise, Tata la driver, etu truck driver ke dhuri loise, ena hoina tai ke custody te rakhi kena ase Tseminyu police station. To viewers, ami khan aro etu mamla opor te kinika ki hoise, nohoile bi aro ki information ase, etu ami khan la reporter Imnatula lote Mokokchung pra connect kuribo. Hello, Imnatula. Hello. Yeah. Atu to ekbar ami khan itya khobor pai, ami khan sob jani ase accident hoise aji, aro ena hoina aatjon manu muri jaise. To etu la opor te apni la hat te ki khobor ase, ami khan la viewers khan ke olop janai dibi. Etu incident aji 7:40 AM nishina te hua ase. Aro, along with the driver, there were seven passengers. Aro utu te ekta bachi se hoile bi on the way to hospital te bi muri jaise. And the seven of them died on the spot. Aro driver la naam tu Songli Kumba Chang, 27 years ase. Aro ekta Mokokchung pra, sources say that etu tai la uncle ekta bimar thakise, tai ke sabole ja, take care of her uncle, etu wapas ahi thakise, and three of them, they were citizens of Kohima. But tai khan toh joining report dibole ekta exam pass kuri job ekta karne joining hobo de aha time te, etu tai bi etu sumo kuri na thakishe koishe. And then one was from Mongmutong village, one was from Changki, aru ekta tu. Okay, Atu, thank you so much. Apni janai dia karne bishi thanks. To viewers, ami khan etia hunibo parishe, ami khan la reporter Emnatu Labra tai ami khan logote juri kena tai la hat te ki khobor thakishe, etu ami khan ke janai dishe. To viewers, aru ekbar ami khan run through kuribo, etu aji kinika ki hoishe, etu ekbar sabo. To ami khan ite screen te dikhi pai thaka nishina aji Kandinu area, Tseminyu district bitor te Kandinu area te sumo ekta, sumo aru truck, truck pra ahi kena sumo ke mari dishe koishe, ena hoina tate accident hua te aatjon manu laga jan jaishe. Aro yate satjon toh tahan toh jaga te spot te muri jaishe, kintu ekjon toh zinda thakishe, tai ke rescue kuri kena hospital lui jai thaka homoi tai toh jokhom pra napara hoi kena muri jaishe koina ami khan la hat te etu khobor ahi ase. To yate dikhi thaka nishina gari khan bishi bia pra chapta hoi kena ase, bishi bia halat te ase, gari toh niche te giri kena pai thaka ami khan yate screen te bhal pra dikhibo pari ase. Aro etia etu mamla te rescue operation khan kurishe, ena hoina jaga te punchishe, hoile bi satjon toh muri kena thakishe koishe, aro khali ekjon ke hi uthabo parishe, kintu etu bi tai bachibole para nai, aro tai muri jaishe. To etu la mamla te aro truck driver ke dhuri kena ase koishe, aro Tseminyu police station te tai ke custody te rakhi kena ase koi kena bi etu ami khan khobor pai ase. To viewers, etia kun ami khan logote join kuri kena ase, tahan karne aro ekbar koi dibo, kinika ki hoishe, aji laga hadsa ki ase. To etu aji bishi dangor ekta accident hoi kena tate aatjon manu muri jaishe. Etu toh Kandinu area, Tseminyu district bitor te Kandinu area te etu hadsa hoishe. Mokokchung jai thaka sumo ekta, Kohima pra Mokokchung jai thaka etu sumo ekta truck pra lagai dishe koishe, ena hoina niche te giri kena etia ami khan bi visuals te screen te dikhibo pari ase. Bishi bia pra accident, bishi bia pra mari dia opor manu khan bachibole para nai. Sumo te aatjon thakishe koi kena ami khan khobor paishe, to etu aatjon, pura puri aatjon muri jaishe. Satjon toh jaga te muri jaishe, aro ekjon ke uthai kena rescue kuri kena rasta te hospital lui ja homoi, Kohima te hospital lui ja homoi murishe koi kena ami khan etu khobor paishe. To etu toh koa nishina aji phujur, aji Wednesday din 7:40 AM nishina te, etu laga time te etu nishina te hoishe koi kena ami khan etu janibo pari ase. To viewers, ami khan etia huni loishe, dikhi loishe, aji laga ghatna toh kinika ki hoishe. Etu ghatna, etu accident pra aatjon laga jan jaishe aro bishi afsos laga kotha ase. To viewers, etia nimite yate khotom kuribo. Apni khan sob sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.